Hello students, welcome back to my YouTube channel. Today we are going to do the chapter 4 of course book, and the name of the chapter is Guten Appetit. Okay, Guten Appetit means good meal. Okay, in this first page of this chapter 4 there are some vocabularies given according to the theme Guten Appetit. For example, der Zucker, der Kaffee, der Kuchen, die Sahne, die Schokolade. Okay. And here the tomato, das Brot, die Wurst, der Schinken, die Gurke und so weiter. Okay. um, you should know this all vocabulary before proceeding to the chapter. Okay. Okay, the next question is zwei a second day. Okay, this is Hörenteil. Okay, beim Einkaufen hören Sie die Gespräche, wo sind die Personen? Okay, uh, we need to just hear the conversation and where are the persons. Means in these four pictures, when the Huron will going to start, we just need to guess it that which Huron suits with which picture. Okay, for example, in first one this is the bakery. Okay, simple bakery, there marked. Okay, market, the mess gary means meat shop. Okay, and there supermarket. Okay, we just need to hear the conversation and we just need to mark it. Okay, let's hear it. Kapitel 4. Guten Appetit. Aufgabe 2. 1. Guten Tag. Was möchten Sie bitte? Ein Hähnchen und noch etwas Wurst. Welche Wurst? Wir haben heute Salami im Angebot. Ja, dann nehme ich die. 100 Gramm bitte. 2. Heute besonders billig. Erdbeermarmelade. 450 Gramm für nur 1,49 Euro. Heute bei uns an der Käsetheke im Angebot. 100 Gramm Emmentaler für nur 1,19 Euro. Oder 100 Gramm französischer Camembert für nur 99 Cent. Probieren Sie dazu auch unser Öko-Bauernbrot. 500 Gramm für nur 2,15 Euro. 3. Guten Morgen. Guten Morgen, Herr Förster. Was darf's denn sein? Geben Sie mir doch bitte das Brot da. Links. Gerne. Und sonst noch was? Ja, noch 3 Brötchen bitte. 4. Kommen Sie nur näher. Bei mir gibt es die besten Sachen. Hier, probieren Sie mal das Obst. Alles super frisch und nicht teuer. Ja, bitte, was kann ich für Sie tun? Wir brauchen Kartoffeln. 2 Kilo bitte. Ah ja, da haben wir gerade ein Angebot. Hier, bitteschön. Noch etwas? Ja, noch 4 Bananen und 1 Kilo Äpfel. Bananen und Äpfel. Haben Sie noch einen Wunsch? Nein, das ist alles. Danke. Das macht dann zusammen 7,40 Euro. Okay, I hope you understand the Huron. Okay, you can again repeat it one more time and just see that why we mark the answers. Okay, you just need to hear the important form. For example, here they told marmelade. Okay, here they told Brotchen. Here they told Hähnchen, and here they told about Kartoffel, potatoes, and all. Okay, for A1 you just need to hear the important keywords and then you need to mark the answers. Okay. Okay. Now hören Sie, now B1, hören Sie noch einmal. Okay, we need to hear it one more time. Welche Worte hören Sie? Which word you hear? Crossen Sie an. We need to cross it. Okay, we are going to hear it one more time and we need to cross it. Aufgabe 6b. 1.
Guten Tag. Was möchten Sie bitte? Ein Hähnchen und noch etwas Wurst. Welche Wurst? Wir haben heute Salami im Angebot. Ja, dann nehme ich die. 100 Gramm bitte. 2. Heute besonders billig. Erdbeermarmelade. 450 Gramm für nur 1,49 Euro. Heute bei uns an der Käsetheke im Angebot. 100 Gramm Emmentaler für nur 1,19 Euro. Oder 100 Gramm französischer Camembert für nur 99 Cent. Probieren Sie dazu auch unser Öko-Bauernbrot. 500 Gramm für nur 2,15 Euro. 3. Guten Morgen. Guten Morgen, Herr Förster. Was darf's denn sein? Geben Sie mir doch bitte das Brot da. Links. Gerne. Und sonst noch was? Ja, noch 3 Brötchen bitte. 4. Kommen Sie nur näher. Bei mir gibt es die besten Sachen. Hier, probieren Sie mal das Obst. Alles super frisch und nicht teuer. Ja, bitte, was kann ich für Sie tun? Wir brauchen Kartoffeln. 2 Kilo bitte. Ah ja, da haben wir gerade ein Angebot. Hier, bitteschön. Noch etwas? Ja, noch 4 Bananen und ein Kilo Äpfel. Bananen und Äpfel. Haben Sie noch einen Wunsch? Nein, das ist alles. Danke. Das macht dann zusammen 7,40 Euro. Okay, again in this you need to hear the words and you need to cross it down. Okay, you can again hear it one more time. Okay, now Frage Nummer 3, question number 3. Ein Äpfel, zwei Äpfel, was essen Tim und Tom? Erzählen Sie. Okay, what they're eating, we just need to mark it. Tim and Tom. Okay, you can just see on the pictures what they're eating, and according to that we need to mark it. Okay. For example, here the Tim is eating egg. I is egg. Okay, like this we need to mark. For example, here he is eating more than one egg, so I here, so X. Okay, like this we need to mark the answers. Okay, for example, again here he is eating one apple, so apple. Okay, and here there are more than one apple, so apples, like this. Okay, here you can see banana, so banana, like this. Okay, they both are eating broad shin, this one, broad shin, like this. Okay, and again they are eating kiwi, and here more than one kiwi, so kiwis. Okay, now question number 4 A. Okay, eine Umfrage, a survey, was SNZ. Okay, what they're eating. Okay, you in this question you just need to read the text and you need to mark it that what they are actually eating. Okay, for example, first one, family have. Okay, let's read it, this one. Okay, wir frühstücken zusammen, we do breakfast together. Mein Mann und ich esse Brot mit Käse oder Wurst. My man and I eat bread with cheese and oder sausage or sausages. Okay, Anna eats mostly with Milch. Anna, her daughter, this one. Okay, she eats mostly mit Milch. Mittags essen Anna und ich warm, and mittags
They Anna and I eat warm. Oft essen wir Nudeln oder ein Suppe. Oft means often. Okay. Here ist means to eat. Okay. Oft essen wir Nudeln oder ein Suppe. Okay. Nicolas ist in der Arbeit nur ein Brotchen. Nicolas, okay, eats in der Arbeit nur ein Brotchen. Now he eats only the broad bun during the work. Abends 7 essen wir dann alle zusammen. And in the evening around 7 we all eat together. Zusammen means together. Okay. Fisch oder Fleisch mit Gemüse und Reis oder Kartoffel. Okay. Wir trinken gern Saft oder und Wasser. Saft means juice. Okay. Like this. This Frühstücken means breakfast. Okay. Zusammen means again together. Okay. Essen means to eat. Brot means bread. Mit means with. Okay. Käse und Wurst means Käse means cheese. And Wurst means sausage. Okay. And Milch means milk. And this is noodle. Udar means or. Okay. Like this. So what family have eats? They eats Brot mit Käse und oder Wurst. Here, Brot mit Käse oder Wurst. Okay, and Anna eats mostly mit Milch and Mittag they ate all together. Oder oft Nudel und eine Suppe, ein Brotchen, ja, und Fisch oder Fleisch mit Gemüse, Reis und Kartoffel. Rice means rice. Okay. Kartoffel means potato. Okay. I hope now this conversation is clear to you. Okay. Let's see the second one. Lars. Okay. Zum Frühstück esse ich zwei Brotchen mit Butter, Käse und Wurst. During the breakfast, I eat zwei means two Brotchen means bun, mit means with butter, Käse means cheese, und Wurst means sausage. Okay. Am Wochenende, weekends, frühstücke ich nicht. Yeah. Weekends I don't do breakfast. Ich nicht means not. Ich schlafe lang. Schlafe means sleep. Lang means long. Okay. Am Mittag kaufe ich ein Döner oder ein Pizza. Okay. And mittags I buy. Kaufe means to buy. Okay. Kaufen. I eat Döner oder ein Pizza. Ich habe nur weniger Zeit. Weniger Zeit means few time. Okay. Am Abend koche ich oft Fisch. Manchmal mache ich auch Sushi. Manchmal means sometimes. Ich finde asiatisches Essen toll. Now this one is Asian. Okay. I find Asian food good. Okay. Now what he eats? Okay. Brotchen mit Butter, Käse, Wurst und Döner, Pizza, Fish and manchmal auch Sushi. Okay. The third one, Sabine Old. Okay. Zum Frühstück esse ich nur Obst. Okay. During breakfast, I eat nur means only Obst. Obst means fruits. Okay. Apple, Birne, Kiwis. Okay. Obst schmeckt gut und ist gesund. Schmeckt means taste. Okay.
taste good and is gesund. Gesund means healthy. Okay, das finde ich wichtig. Das finde ich wichtig. Wichtig means important. Am Vormittag esse ich dann ein Stück Kuchen, okay, a piece of cake. Yeah, vormittags I eat a piece of cake. Aber Mittag esse ich nicht. But at mittags I don't eat anything. Okay. Abends esse ich gern Brot, Salat und ein Suppe. Okay. But in evenings I eat bread, salad and a soup. Und Kaffee trinke ich immer viel. Kaffee means coffee. Trinken means to drink. Ich immer viele means always, many. Okay. Dann ganzen Tag means complete day. Kaffee mit Zucker oder Zucker geht es nicht. Okay. With coffee, Zucker means sugar. Ohne Zucker geht es nichts. Yeah. Without sugar it does not works. Okay. Now what she eats? Obst, Apfel, Birne oder Kiwis. Okay. And then ein Stück Küche. Und dann Mittag esse ich Brot, Salat, ein Suppe, Kaffee. Yeah. Like this. I hope now this text is clear. I explain you each and every word meaning with their structure. Okay. In this small box, it is given the Positionen im Satz. Okay. It is very important thing because the golden rule in German is the golden rule in German language is that verbs always comes at the second position. Okay, that's what they're trying to say here. Okay, see here, Anna, then on second place it is ist. This is verb. This is made up of essen. Essen means to eat, and here it is in conjugated form. Okay, here it is in conjugated form. Now you don't know the how to do conjugation, you can see my video about verbs. Okay, there I explained you how to do conjugation. But here what we need to notice that, see here Morgan Muesli, it can come on first place also. Here it is in first place, this thing. But East is always on second place. Yeah, this is verb. Verb will always be on second place. Okay, and the rest we can put on first place or third place, but it is very important you should place always the verb on second place. Okay, if you are not going to put on second place, then your sentence will going to be wrong. Okay, in this checkbox, that's only they are trying to explain. Okay, I hope till here it is I hope till here you learned something. Okay, it is very important chapter because this chapter is related to the food, okay, vegetables and all, and the vocabulary is also very important in this chapter. Okay, please revise the vocabulary of this chapter. Okay, because in your Goethe A1 exam you will encounter all these words in your lesen part, your schreiben part and all. Okay, from in the next lecture we are going to continue from here only. Thank you for watching my video. Danke schön.